Lo haña bida eterno. Nos siguiente kantika, Dios ta bisa nos pa salba esun pèrdí i no lag'é muri. Salba su alma di morto, di graf. Yora p'e den orashonnan. Tu bis'é ku Kristu ta kla pa salb'é. Tres, seis, shete. Kantika tres, seis, shete. Nos tur cantando. Salba esun perdi, no lag'e muri. Salba su alma di morto i graf. Bo mester yora p'e den orashonnan. Bis'e ku Kristu ta kla pa salb'é. Salba esun pèrdí, no lag'é muri. Bis'e ku nos Señor kier salba tur. Maske el a peka, Kristu ta ward'é. Warda ku e por konbertí su mes. Rog'é ku tur fervor, suplika kuné. Si e kere, Hesus lo pordon'é. Salba esun pèrdí, no lag'é muri. Bis'é ku nos Señor kier salba tur. Salba esun pèrdí, no lag'é muri. Ta bo deber di salba pekador. Mustr'é kaminda smal, mustr'é salbashon. Bis'é ku ta p'e Kristu a muri. Salba esun pèrdí, no lag'é muri. Bis'é ku nos Señor kier salba tur. Bis'é ku nos Señor kier salba tur. To al final nos ta zona e trompèt i tok'é duru, pasobra Kristu ta bini atrobe. Ke bo ta bisa? Kantika 213, dos, unu, tres. Nos tur cantando. Sone trompet i duru toke, Cristo ta bini atrobe. O peregrino, goza bo i canta. Cristo ta bini atrobe. Cristo ta bin atrobe. Bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Resone sero i ya no grite, Cristo ta bini atrobe. Bini den gloria, e Lamchi mata. Cristo ta bini atrobe, bini atrobe, bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Temblore di tera ta bisa na tur, Cristo ta bini atrobe. Tempestad fuerte Ta siñal sigur, Cristo ta bini atrobe. Bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Nashon ta rabia, p'esei nos tur sa, Cristo ta bini atrobe. Siensia ta krese i ta avansá. Kristu ta bini atrobe. Bini atrobe, bini atrobe. Kristu ta bin atrobe. Un. kos nos por ta sigur, mi rumannan, ku pronto nos Hesus lo bini. Dios bendishoná bo e nochi. Bon nochi, bon nochi. Un bon bini mi kier a duna na kada un di nos awe nochi ku a bini den e tempu apropiá kual ta e anochi di orashon. Awe mi kier a duna un bon bini na kada un di nos presensia kinanan pasobra awe nochi nos enfoke riba e dia di orashon ta bay ta konsentrá orashon pa e vigilia ku ta bay tuma lugá djadumingu awo dia 31 di mart pa seis or di atardi pa djesdos or di anochi. Laga nos pone nos atenshon pa e partinan ku ta sigui. Bon bini un bia mas. Mi ruman, nos ta balanta para, nos ta bay canta e cantica, Mi, mi ta bay. Mi ta bay unda guia mi, mi ta bay unda cu e ke. O Señor, ata mi aki, manda mi, mi ta bay. Así, mi, mi ta bay. Nos tur cantando. Nos ta yama pa sigui Hesus, pa predica, pa siña y pa lucha. Unde guia mi, mi ta bai, toca mi lep, den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai di guia mi, mi ta bai, unde guia mi, mi ta bai, unda e ke, ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai unde guia mi, mi ta bai, unda e ke, o Señor ata mi aki a mi ta bai. Paso mi wowo a mira e Rey, lo mi bisa na e mundu pa lab'é, na tur nashon i na mundu henter, si kaminda e manda mi, mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke. Ken lo bai pa nos sa mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke. O Señor ata mi aki a mi ta bai. Mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai. Ken lo bai pa nos sa mi ta bai. Mi ta bai, mi ta bai. O Señor ata mi. Terminé pa mi tende mi ta bai. Asina mes. Mientras nos ta pará, laga nos baha nos cabes na nos por bai den un palabra di oracion awenochi. Amantísimo Tata Celestial, Dios di amor, awenochi un bia mas nos ke bini bo den bo presencia cu gradicimento, Señor Dios, con bo por a cuida pa nos den es momentonan aki cu nos ta san y salvo. Danki pa bo amor y danki pa bo misericordia cu ta dura pa semper. O Señor, nos a bin bo cas di oracion awenochi pa nos por prepara nos mes tanto mentalmente como spiritualmente, Señor. Asina, Señor, cu nos por ban uni den oracion, cual nos por roga na bo, Señor, pa e vigilia. Permiti, o Señor, cu cada parti cu nos por haci por ta na honor y gloria di bo santo nomber, y permiti cu ora nos bandona e cas aki, cu nos por bandona e cas aki yena cu goso, Señor, den nos curason, asina cu nos por sali y bay busca e almanan, Tata Santo, cu ainda mester bin aden. Bendiciona nos cada un representa akinan, permiti tur loke cu nos scucha y tur loke cu nos haci por keda retene den nos mente, ta nos oracion pidi hunto cu pordon di pica den nomber di Jesus. Amen. Amen. Nochi. Dios bendiciona cada un di boso awe nochi. Awe nochi nos ban dis den un meditacion sumamente cortico, no ta un predicashi, sino algun informacionnan importantisimo. ku pa nos bienestar spiritual. Nos ta preparando nos mes pa un kampaña ku ta bai drenta pronto, no ku ta muchu leu di e dianan aki, i nos ta bibando den un tempu difísil. E versíkulo di meditashon di awenochi ku mi ta lesa ta den Hechosnan unu, versíkulo ocho, versíkulo sumamente konosí. Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan den Jerusalèm i na henter Hudea i Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Nos ta resa. Danki Señor un bia mas pa bo grasia. Laga bo Spiritu tuma posishon i Señor presenta bo palabra hasi el e kla na kada un di nos. Mi ta pidi ama danki den nomber di Hesus. Amen. Mi rumannan, manera nos ta konsiente ku nos ta preparando pa e kampaña ku ta bai drenta, anto mi a saka algun meditashonnan sumamente importante. Na momentu ku Hesus a bisa e disipelnan aki ku nan lo risibí e poder di e spiritu santu i nan lo ta su testigunan, unda parti ku nan bai te na e parti mas alehá. Anto ora nan a skucha e spièrtamentu aki, nan mester a bai warda, Hesus mester a bai laga nan, nan mester a bai warda e promesa aki kumpli ku nan promé ku nan a sali bai evangelisá. Mi ke bisa algu na es momento aki. Mi rumannan, nos tin ki sklama, roga pa e Spiritu Santu. Pa e Spiritu Santu por tuma kontrol di nos bida. Di bèrdat. Sin e Spiritu di Dios, loke ku ta biniendo, ku ta dis tras di porta, nos no por pas'é. Solamente esnan ku ta yená ku e Spiritu di Dios ta enfrentá e situashon aki ku gran outoridat, proklamando e evangelio ku gran outoridat. E ta bisa nos den Hechosnan di Apòstel algun puntonan sumamente importante en preparashon promé ku nan a risibí e yobida di e spiritu santu. E ta bisa nan e pasonan ku e disipelnan a tuma. Anto mi rumannan, e ta konta pa nos tambe awe. E ta bisa den obedensia na e òrdu di Kristu, ora Hesus a bisa nan pa spera e promesa, nan a skucha na e bos di Hesus, anto den obedensia na e òrdu di Kristu, nan a warda na Jerusalèm e promesa di e Tata, e dramamentu di e Spiritu Santu. Nan no a warda sin hasi nada. E relato ta bisa ku nan tabata ta kontinuamente den tèmpel, alabando i bendishonando Dios. Tambe nan a reuní pa presentá nan petishonnan na e Tata den nòmber di Hesus. Nan tabata sa ku nan tin un representante den shelu, un abogado dilanti di e trono di Dios, ku tabata ta e ruman mayó ku ta Hesus. Nan tabata konsiente, Hesus t'ei pa defendé nan. Hesus t'ei awe pa defendé nos. Anto e ta sigui mustra nos ku temor solèm reverente nan a rudiá den orashon. Ku temor solèm reverente nan a rudiá den orashon. Ripitiendo e palabranan yen yen di sabi di seguridat. Kiko boso lo kiko boso lo pidi e Tata, e lo duna boso den mi nòmber. Te ainda boso no a pidi nada den mi nòmber, pidi i boso lo risibí, pa boso goso por ta kompleto. Mi rumannan, nos ta sirbiendo un Dios, segun ku nos haña e konsepto korekto di Dios, ku ta e Dios Todopoderoso, Omnipotente, Omnisapiente. omnipresente. Ora nos haña e konsepto korekto aki di Dios, nos ta yega na e punto di un un temor solèm i reverente dilanti Dios tur momentu. Anto Hesus t'ei pa defendé nos. Hesus t'ei pa enkurashá nos. E mundu ta birando kruel, pero nos no tin ki kai den pániko. Loke ku nos tin ki hasi, ban dediká nos mes, ban sklama pa e Spiritu Santu, anto permití pa nos wòrdu prepará pa e yobida di e Spiritu di Dios den nos. Dios ta sigui mustra nos akinan den mesun kapítulo. Miéntras e disipelnan tabata spera e kumplimentu di e promesa, nan a humiyá nan kurason ku berdadero arepentimientu. Laga nos no sinti nos mas ku otro, mas importante, neglishando otro, mirando otro ku menospresio tambe. E Spiritu di Dios ta tuma posishon na esnan ku ta humiyá nan mes, humiyá nan kurason ku berdadero arepentimientu, i nan a konfesá nan inkredulidat. Ora nan a rekordá e palabranan ku Kristu a papia ku nan promé ku su morto, nan a komprondé e nifikashon mas kompletu. Bèrdatnan ku nan a lubidá a bin na memoria. Dikon? Pasobra nan a humiyá nan mes, nan a humiyá nan kurason ku berdadero arepentimientu. Anto Dios ta habri nos mente, habri nos huisio, hasi su bèrdatnan kla na nos. Hopi bia nos ta den iglesia, pero nos ta riba nos mes. E ami ta keda reina. E ami ta keda na e trono. Anto Dios a sigui mustra nos akinan. Bèrdatnan ku nan a lubidá a bin na a bin na nan memoria i nan tabata ripití esakinan un na otro. Un tabata fortifiká otro, un tabata enkurashá otro. Dikon? Pasobra ora e mente, e huisio wòrdu habrí, Spiritu di Dios ta keda rekordá bo, keda hasi e palabranan kla na nos. Anto nos un ta keda animá otro, mas awor ku nunka ku e tempu ku nos ta drentando. E mundu aki ta bai crash, tende? Nos no mester kai den pániko. Ta tempu pa nos hala mas serka di Dios. Halando mas serka di Dios, ban enkurashá otronan. Ban yama otronan pa bini a Kristu. Nos ta bai tin un kampaña. Ban spièrta. Dies minüt so mi tin. Ai papa, laga nos hasi asina aki. Tene na kuenta ku segun ku nos ta kontemplá Kristu, Esaki mester sucede cu nos. E ta bisa e discipelnan aki ora nan tabata contemplando Cristo, ora nan tabata medita riba Su bida puro y santo, nan tabata sinti cu no tabata tin trabou demasiado duro ni sacrificio demasiado grandi si solamente nan por a testifica di e bunitesa di e caracter di Cristo cu nan bida. Wow! Kon nos ta pará? Nos ta kla pa e kampaña ku ta bini? Òf no ta nos ta keda reina ketu bai? Dios yuda mi. Dios yuda nos. Mi ta bisa Dios yuda mi pasobra mi ta pone ami promé. Pasobra mi ta mas ku bosnan. Pasobra mi kontemplá mi ken mi ta, mi ta Señor tene miserikòrdia di mi. Yuda mi pa mi baha, pa mi kibra, pa bo Spiritu tuma posishon, pa Kristu wòrdu reflehá dor di mi. Nos ta bai terminá asina aki. E disipelnan a resa ku fervor intenso, pidiendo kapasidat pa topa ku e hendenan. Wow! Segun ku nan tabata prepará nan mes pa sperando e yobida di e spiritu di Dios, mi rumannan, e disipelnan a resa ku fervor intenso, pidiendo kapasidat pa topa ku e hendenan i den nan trato diario, den nan trato diario, papia palabranan ku por a guia e pekadornan na Kristu. E ta sosodé ku nos? Nos ta bai enfrentá, nos ta drenta un kampaña, kon nos ta den pueblo? Poniendo tur diferensia un banda, wow! Tur deseo di supremasia, nan a uni den kompañerismo kristian estrecho. Anto ora Dios haña e kanal aki, Spiritu di Dios no por a keda sin baha. Pasobra Dios haña e kanalnan kaminda e por a traha poderosamente dor di nan. Ta p'esei ora nan a wòrdu yená ku Spiritu Santu, no somar nan a wòrdu yená, tabatin preparashon. Ami tin ki kai pa Kristu biba. Kon nos ta awe? Nos ta bai enfrentá un kampaña. E kampaña aki no ta di nos, mi rumannan. Den man di Dios e ta. Pero nos mester bira instrumentonan útil den man di Dios. Ku bon Dios por yuda nos ku e tiki spièrtamentu aki pa nos por ta prepará nos mes den orashon, sklamando, buskando e Spiritu di Dios. Nos tin ki kai pa Kristu reina. Ku bon Dios por bendishoná nos awe nochi. Nos ta gradisí nos ruman Polonius nes momentonan ku e parti ku el a bin trese pa nos, kual ta partinan pa fortifiká nos pa ku e kampaña. Nes momentonan aki mi kier a invitá nos kada un bia mas ku nos por a lanta para, asina nos por bolbe bai den un parti di orashon manera awenochi ta nos anochi di orashon spesialmente p'e figilia. Tata Santu, ata nos un bia mas dilanti Bo presencia, Señor. Nos ta gradici Bo, Señor, p'e partinan cu Bo a permiti wordo trece pa medio di nos ruman Polonius. Danki p'e mensahenan aki, Señor, y danki p'e spiertamentunan aki. Permiti, o Señor, cu esakinan por keda claba den nos mente pa nos por mira y compara y compronde con nos mester ta prepara, o Señor, pa asina nos por drenta e campaña aki no so pero cu hunto cu abo y cu exito. Bendiciona nos cada un cu a scucha y bendiciona nos asina cu nos por retene loke cu nos a scucha. Nos ta bayendo, Señor, den e di dos parti di e programa awe nochi. Keda huntu ku nos, Tata Santu, ta nos orashon pidi den nòmber di Hesus. Amen. Rumannan bon nochi. Kon a bai ku e dia djawe? Bon? Dushi? Kon a bai ku e kalor? Òf ta mi so a sintié? Bo sa a sinti kalor? Hopi kalor. Ta normal? No. No ta normal ora nos a sinti tantu kalor asina den e periodo aki. Esei ta duna nos un enfoke pa nos mira ku nos Señor ta serka di bini i nos tin ku ban hasi e trabou tanten ku nos tei wardando Señor su binida. Awenochi mi debe parti iglesia den algun gruponan. Por ta grupo di shete hende, nos por logra shete grupo di shete hende of uno, dos, tres, grupo di shete hende? Nos por traha grupo di shete? Wak ku nos ta haña kuater grupo òf nos ta sera sinku grupo, seis, shete, anda kasi shete, seis, shete. Nos por sera grupo normal nan, sinta mas serka otro pa mi, pa nos wak ku nos tin gruponan di shete persona. Mi ke un grupo dilanti kinanan, un grupo patras. Una kidanan, dos, tres. Rumannan no a lesa e petishon? Sí, pa nos a bisti kèps na nos pianan awenochi. Tin hende ku a hasi esei? N ke mira man di e rumannan ku a bisti kèps awenochi. Nos tin aki dena, nos tin e dena, nos tin aki dena, nos tin aki dena, nos tin patras. Oi, ta korekto. Ora ei awenochi nos ta ban den e gruponan ku nos tin, nos ta lanta para bai traha un kren ku e gruponan aki. Anto den e kren di e grupo aki nos ta bai hasi orashon awenochi. Nos ta ban kuminsá na resa pa e kampaña, nos ta bai resa pa e pastor ku tin ku bini, ainda nos no sa ken e ta, un kos nos sa sigur ku un pastor ta bini. Awe nos pastor a konfirmá nos ku un pastor ta bini. Nos ta bai resa pa nos pastor di iglesia tambe i e pastor ku tin ku bini i pa nos mes. Pasobra ora bo ta bai un kampaña bo mester kuminsá ku orashon. Orashon ta e pilar di éksito. Ta bèrdat rumannan? Orashon ta e pilar di éksito. Ta p'esei nos ta ban kuminsá awe, nos ta ban kuminsá, nos ta ban kontinuá pa resa pa nos mes, pa nos pastor i pa e pastor ku tin ku bini. Mi ta pidi kada grupo pa lanta para un kaminda ku bosan por tene man den un kren huntu i hasi orashon. Bon? Pa bo mes, nos pastor di iglesia i e kampaña. Nos tur cantando. Mi ta marcha, marcha, mi kier bai cerca mi Dios. Mi ta marcha, marcha, mi kier bai serka mi Dios. Nin mira ma tende kon shelu ta, mi kier bai serka mi Dios. Su kayanan di oro nan ta, mi kier bai serka. Osis mi ta marcha, mi ta marcha, marcha, mi kier bai serka mi Dios. Mi ta marcha, marcha, mi kier bai serka mi Dios. Nos mester konta otronan. Mi kier bai serka mi Dios, pa asina biba huntu ku Hesus. Mi kier bai serka mi Dios. Mi ta marcha, mi ta marcha, marcha. Mi kier bai serka mi Dios. Mi ta marcha, marcha. Mi kier bai serka mi Dios. Amen. Danki. Nos por sinta numa. Asina nos lo marcha i bai serka nos Dios. Mi kier a lesa Samuel diesinku, versíkulo bintitres. Samuel diesinku, versíkulo bintitres, ah, bintidos. Samuel, un Samuel diesinku, versíkulo bintidos. Dios ta rekerí algu di nos. Nos por sa kiko Dios ta rekerí di nos? Ki nos ta kere Dios ta rekerí di nos? Sakrifisio òf obedensia? Obedensia. Ningun sakrifisio ku nos hasi no ta alegrá Dios. Dios ta alegrá, e ta wòrdu satisfasé ora ku nos obedesé. Laga nos lesa un Samuel diesinku bintidos ku ta bisa, I Samuel a bisa, Akaso señor tin mesun tantu delisia den ofrendanan kimá i satrifisionan ku ta den obedensia na e bos di señor? Mira, obedesé ta mihor ku satrifisio, i skucha ta mihó ku vèt di karné di chubatu. Nos ta wak versíkulo bintitres tambe kiko e ta bisa, Pasobra rebeldiá ta tuma e piká di bruheria, i kapricho ta manera inikiedat i idolatria. Pasobra bo a rechasá e palabra di Señor, e tambe a rechasá rechasá bo komo rei. Me akinan Señor ke mustra nos kla kla ku Señor kier pa nos obedesé. Anto ki Señor kier pa nos obedesé? Su palabra. E echo ku nos ta obedesé e mandato di Señor, nos ta bai pa buska otronan pa trese na e kampaña. No ta un sakrifisio nos ta bai hasi di kurpa i alma òf di spiritu, sino nos ta obedesé loke Dios a bisa den su Palabra. Awor, pa nos kampaña por ta eksitoso, nos tin ku prepará p'e, tòg? I awe nochi nos ta ban prepará p'e. E gruponan, kada grupo ta bai haña un pampel, esaki nos ruman Lilian ta spera ku un hende den e grupo tin un pèn pa skibi. Nos ta ban skibi kiko ta e kosnan ku nos ke mira durante e kampaña. Pa nos kampaña ta eksitoso, kiko ta e kosnan ku bo ke mira? Anto tambe pa bo por sa ki ta e kosnan ku lo benefisiá nos kampaña pa hasi nos kampaña eksitoso, nos por apuntá un hende pa ta lider di e grupo, pero anke aki ratu e lider no ta e lider mester papia. Un hende ku ke papia mes por papia. Bon. Un hende boluntario por tuma pa enkargá pa nan deliberá den e grupo. Anto den e grupo bo por skucha testimonio di otro, nan mester ta largu, pasobra bo sa nos skibi algun kosnan ku nos mester tene kuenta kuné durante kampaña. Por ehèmpel, bo ta bo por konta kua tabata ta e problema di bo dia bo mester a entregá bo bida. Kua tabata e difikultat di bo? Kiko ta e kos ku bo a gusta di e kampaña? Kiko tabata e kos ku bo a gusta? E trato di e rumannan, e e predikashi òf òf e kantika ku nan tabata alabá? Anto ku bo ke pa tin den e kampaña ku nos ta bai tin? Ke mi rumannan ta bai haña ocho minüt. Por bisa sinku pa ocho minüt pa bo por deliberá esei. Anto skibi algun puntonan. Anto nos lo bai kompartí ku otronan. Anto ami lo trese e puntonan ku mi tin pa nos por sana, pa nos por tene kuenta ku nan pa durante di e kampaña, nos kampaña ta un kampaña kompletamente eksitoso. Bon? Tur hende haña un pampel, nos ta ban hala purba hala seka sinta, anto kompartí ku otro. Kita e kosnan bo por bisa gewoon tambe ki nos mester hasi den e kampaña tene kuenta kuné komo rumannan. Bon? Nos grupo a bini ku e puntonan aserká e personanan ki men pa e kampaña ta eksitoso. Hallo? Ta sindi toch? Hallo? Awo si? Ok. Pa nos kampaña por ta eksitoso i pa nos por ta prepará e ta aserká e persona ku bini pa promé bia. Aserká e persona ku bini pa promé bia, trat'é ku kariño i amor. Asina e por sigui bin e kampaña. Un ruman a bisa e ke mira hopi hende bini e kampaña. Wak nesesidat di e hende ku bini kampaña. Tin bia un hende ta bini kampaña, e tin nesesidat. Wak ku nos por sera amistat kuné dor di aserk'é fo'i ora el a yega, anto wak si nos por sa su nesesidat ku nos por yud'é den su nesesidat. Orashon òf sklama na Señor asina ku e kampaña por ta eksitoso. Pidi Tata pa guia nos asina nos por bai na e kas korekto. Hopi bia nos ke sali bai hiba e mensahe, pero sin e orashon pa pidi Señor guia nos pa medio e poder di su Spiritu Santu, asina nos por yega na e kas korekto ku ora nos yega nan portanan lo wòrdu habrí. Union di rumannan. Ora e apòstelnan a bai, kiko nan a bai hasi? Nan a uni huntu. Union di rumannan ta trese forsa i esaki ta obra den e kampaña. Prepará nos mes. Esaki tambe ta unu hopi importante, kual nos ta bai hasi djadumingu awo. Prepará nos mes pa e kampaña. Paso ku bo no tin, ku bo no ta kargá, kon bo ta hasi yuda otro hende? Si bo no tin pa bo mes, kon bo ta hasi duna otro hende? Nos mester ta prepará pa e kampaña. I na último, pidi Señor su guiansa pa E mustra nos un tur tur kos durante di e kampaña. Esaki ta e puntonan ku nos grupo ta tin. Amen. Alo. Si bo tende a algun puntonan ku bo tin riba bo papel, bo ta hak e af, dis bis'é hak e af numa. Ori nan ta tende mesun kosnan. Kua grupo ta sigui? Kua grupo ta sigui? Esun patras? Okey. No ta sigui na volgorde bai numa. Loke nos ke mira den e kampaña, sigur sigur ta unidat. Traha den union. Yega trempan, bo tin responsabilidat, yega trempan pa bo ta rustig, prepara tur kos, trankil, asina ku e kosnan por kana bon, sin hansha. Anto p'e e programa tambe por kaba na ora. Tur kos ta kana na ora, nètjes. Anto loke nos a gusta den e kampaña anteriornan ta alabansa masha dushi mes, hopi bon. Anto ya, nos ta deseá di mira almanan, hopi almanan ganá pa Kristu. Anto pa organisá tambe, prepará e loke e persona tin ku hasi fo'i trempan. No manera den purá ayera òf no, trempan p'e sa kon e bai hasi su orashon, prepará su mes bon, trankil, no anshá. Anto hopi orashon pa Dios por bendishoná e predikador tambe. Mi tin mag haña e papelnan? Sí. Nos ta tene cuenta cu puntanan. Bon, nos grupo a bisa bon alabansa, anto pa e praise team completo ta presente, pa nos por tin ushernan cu carisma, bon asistencia di rumannan di iglesia tambe, un predicador dinamico, Kamber di orashon i e guereronan di orashon aktivo, anto ku nan tambe por tene e kampaña den orashon i tambe tene e bishitanan den orashon, anto un bon promoshon pa kampaña. Amen. Nos sigui ku otro grupo? Grupo Memey aki, si? Mayoria kos nos tin meskos ku e gruponan. Dos kos ku nos tin diferente ta parti pa e muchanan. Ya ora e mayornan ta aki den, pa e muchanan tambe tin nan parti kaminda nan por komprondé. Anto ku un bon bini super kaluroso i kariñoso na porta. Amen amen Scorda riba nos muchanan. Na promé lugá, nos ta pidi pa nos tur ta yená ku Spiritu Santu. Anto, nos kasi kasi tur kos nan bisa nos ta tin kaba. E kosnan ku ta mas importante ta e amor di rumannan durante di kampaña pa no hende ku bini bai bin sinta bai sin niun hende atendé ku nan. Ke meni pa nos ta sosial ku otro. Kòmbersá, nos a mira un hende drenta, nos un konosé, atendé kuné. E otro ta pa e predikashi ta bon, un bon predikashi ta hala alma sigur. Anto ku e bishitanan ku nos bin kuné, hopi ta bini den hopi forma, pero ora nan bini pa kada hende ku bin ku nan bishita bovoorbeeld kompañá nan, kompañá nan, anto wak e nesesidat di e hende ka bin kuné. Amen. Pa haña e blachi. Sí, danki hermana pa e parti. Iglesia Montaña ta den problema. No tin hende homber aki den, ta hende muher so mira bin dilanti. Ok, loke loke ku nos e grupo a sinta nos a bin mayoria punto a bini kasi mesun kos tur a bin dilanti. Dios ta dirigiendo. Tep di salú i famia den e kampaña. Nos ke mira tur ruman pa trese bishita, nos ke mira iglesia yen di bishita. Regalonan simpel, algu di bon bini na porta ku ta trèk e bishitanan pa bini tur dia. M'a komprendé ta tin eksperensia di un siman ku nos ta tene kon e bishitanan ta bin spesial pa haña e regalo ei na porta. Hopi alabansa i orashon, Guereronan di orashon plamá den iglesia, sintá tur parti den banki i nos rumannan hasiendo orashon den nos mes durante e momento di kampaña. Duna atenshon na e bishitanan. Danki nos ruman G. Si e ora ei mi ta bai bisa. Si, danki. Mi ta bai bisa algun puntonan pa wak ku rumannan ta mira ku esnan ku m'a bin kuné ku rumannan tambe ta tin nan diferente di nan den loke nos tabata tin. Bini tur anochi ku tin servisio trempan. M'a tendé. Dikon bo ta bini trempan? Pa bo por partisipá den e servisio di kanto. Nos ta bai invitá nos amigunan, bishitantenan, anto nos mes mester por partisipá pa tin un bon servisio di kanto. Nos a eksperensiá bèrdat. Nos ultimo campaña cu nos tabata tin un tremendo servicio di canto. Nos tin un praise team tremendo na Iglesia di Montaña. Ke nos ta bisa? Dios bendiciona nan grandemente. Cu nan tabata ta haci un cos, e e canticanan tabata manera un mensahe, manera un, bo sa con? Algo pa habri bo apetit pa bo pa ricibi e mensahe. Laga nos reza tambe pa nos praise team. Mester no ta keda afó nunka. Hasi bo bèst pa bo bin ku un bishita. Prepará fo'i djawor, invitá sinkuenta pa bo por haña unu. Resa p'e. Hasi tur manera pa bo por bini e servisio ku un bishita. Ivitá, sí, mi a bisa ivitá hopi pa bo por haña maske ta unu. Bini ku bo Beibel. Awor ku nos ta usa flat screen, pero nos por bin ku nos Beibel. Ainda nos por usa nos Beibel. Ainda nos por habri nos Beibel. Anke kosnan a bira moderno, pero nos sa ku lo yega e dia ku nos no por usa e teknologia moderno. E ta wòrdu pará. Anto tanten ku nos tin nos Beibel, us'el tambe. Bin kuné, habrié, pa hende por, bo esun sintá banda di bo si ta un bishita, e por lesa den e Beibel pa e mira ku e palabra ta skibí den e Palabra di Dios. Biba ku e mensahe. Ke men ora ku ta wòrdu prediká, skucha e mensahe, bisa amèn ora e bèrdatnan ta wòrdu presentá. Ke men e loke ta wòrdu presentá dor di e pastor, leef mee kuné. Kaminda bo ta kaminda bo ta sinti ku bo por bisa gloria a Dios, bisa gloria a Dios, alabá sea Señor. Aleluya! Sí, bèrdat, nos tin ku biba ku e mensahe. Bo por ta bin ku un bishita, anto bo mes ta sinta ta skucha, e ta drei kara wak bo, ta sinta ei. No tin ora ku bo biba ku e mensahe, e ta tene bo lantá. Pasobra ora ku nos traha durante henter dia, ora bo yega kai sinta, no tin ora no, wowonan ta buska seramentu. Pero ora bo ta purba di skucha, pa bo tende, pa bo bisa amèn, Anto e ora ta yuda bo tambe tene bo lantá pa bo biba ku e mensahe ei. Ora ku nan pidi petishon di orashonnan, skibi bo petishon di orashonnan. Nos tambe tin mester i forsa durante e kampaña, no ta pa bishita so, ta pa nos mes tambe. Kòrda bon, Dios ke salba nos i salba otronan. Skibi bo petishonnan, tira bo petishonnan. Anke bo bin ku bo bishita, nos tin e kambernan di orashon. Invit'é ban den kamber di orashon. Ban tuma un orashon. Pasobra tin biaha nan no sa ku nos tin kamber di orashon. Abo tin ku invit'é bin trempan, invit'é bai den kamber di orashon pa nan por resa p'e. Bo ta splik'é ku nan por resa pa su problemanan, su difikultatnan ku e tin òf pa e gradisí Dios. Loke nan e ke gradisí Dios, tin e kamber di orashon pa hasi uso di dje. Trata e bishitanan komo e rumannan ku kariño. M'a tende karisma. Nos mester ta un pueblo ku ta trata otro bon, dushi. No solamente pa e kampaña, pero laga nos ban kuminsá kuné awor i sigui kuné den kampaña spesial. So ora bo tin un fiesta, bo ta trata tur hende dushi, kontentu. Bo sa kon? Ora e trapa bo pia, bo ta bisa, ah, bo a trapa mi pia despues. Así bo ta pordoná, ruman. Nos ta bira, nos ta bira asina yená ku e spiritu ku bo no ta sinti e kosnan un tiki duru. Bo ta sinti asina, bo ta kla pa bo bisa, mi ta por, no, bo ta pordoná kaba. Bo? Bo bin ku un bishita, hende Ma ripará e bishitanan, nan gusta si nan bini ku nan mira un hende konosí òf un hende bin ku e pasobra un hende konosí bin ku mi, nan gusta. Ke men ku bo bin ku un bishita, no ten'é pa bo so, no ser'é, pasobra ora ke sinti ku otro hende a kumind'é, e ku ku bai ah si ta bo prima, kon bai, kon ta, su otro un biaha bo ta bole kumind'é, kon bai, bo mi kòrda bin saka nos mañana, nos ta warda bo. Hende gusta e karisma ei. Nan gusta wòrdu tratá bon. Nan gusta atenshon. Ke mi laga nos duna na esei tambe. Bo ta hasi na e bishitanan plus na e rumannan. Mi mira bo ayera, dale un kòl, dale un bèl. Si ta ta bon, bo sa kon bini. Ta bisa tin un bon spiritu, un bon humor, ta kontentu, alegre, hari, smile ku tur hende. Bo no sa kara asi exagerá, pero nos sa bon kon ekspresá ora bo tin e spiritu di Dios, ora bo ta kontentu ku iglesia ta yen, ku tin yen bishita, ay un ta sera konosí ku otro, bo ta sinti bon, bo ta sinti alegre. No worry ku tin bia nos tin kustuber ku ta Eli lenta sinta. Awor bo a bini baya bo banki ye ye. No sala rabia no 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 keda kontentu sinta otro kaminda. Ora e pastor hasi un petishon e pidi nos pa hasi algu hasié. No bisa, Ai Dios, e kansinti hombu, atrobe. No, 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 no. Hasi loke e pidi pa hasi. Kooperá kuné. Kòrda bon, no ta su fiesta, ta nos fiesta e ta. Bon, no la keda pidi, pidi, pidi hopi. Manera e pidi, si e pidi rumannan pa lanta para, e pidi rumannan pa resa, e pidi ushernan bin dilanti, para kla, bin dilanti mesora pa nos hasi e petishon ku e hasi. No sinta papia den iglesia. Ay no, ayun sta laf no. Sinta gewoon papia ke bishita, papia otro kos kuné òf papia ku rumannan. Sinta gewoon ta kòmbersá, no hasié. Laga nos pone atenshon pa skucha na e palabra ku e pastor ta trese. Ma yega tende un hende bisa, Esta laf no! Ey, masha laf nan para prediká i riba. Anto un otro bishita bisa, Hesus e pala nota, ta mi bida mes e pastor a prediká. Kon e pastor por bisa e palabranan? Kon e pastor por bisa e kosnan? Ke bendi ta Dios ta papia na kurason. Un ta loke nos ta sinti ku nos ke ekspresá ta konta. Ke bendi ku bo sinti ku e no ta masha elokuente pa bo, gewoon keda ketu, resa pidi Dios, Ki bo ke bisa mi dor di esaki? Pasobra otronan ta wòrdu alimentá ku e yunan di Dios ku ta trese e palabra. Si tin preguntanan ku por wòrdu skirbí, pa hasi preguntanan. No bai skibi un pregunta ku bo sa ku e no ta hopi biaha. Nos sa bishitanan ki tipo di preguntanan tin, ki tipo di difikultatnan tin pasobra nos mes a eksperensiá esei. Ke men di bo ta skibi preguntanan ku ta yuda otronan pa yega serka Hesus. No skibi preguntanan pa bin diskushon òf un kos ku no ta al kaso na e momentunan ei. Skucha e mensahenan i hasi preguntanan ku ta yuda otronan di tuma desishon di sigui Kristu all the way. Anto e pastor ku ta bini, nos no sa ken e ta, nos no sa kon e ta. Un kos nos ta deseá p'e ta un gran evangelistador, k'e ta un gran hòmber di Dios, i si el a yega di ta pastor, pasobra el a wòrdu yamá pa ta pastor. Kon k'e trese e mensahe, kon ku e papia, Nos ta ban all the way pasobra Señor a manda e pa nos pa nos por trece otronan pa haña e mensahe dor di dje. Nos ta alabá, nos ta hinsa man, nos ta gradici Dios pa tur loke e por bisa dor di su mensahenan. Bo rumannan, esei ta algun puntonan ku m'a trese dilanti. Awor mi kier a puntra, por ta tin un ruman ku un punto mas? E ke bisa, esaki tambe nos tin ku tene kuenta kuné pa nos kampaña ta eksitoso? Si no tin niun, un preparashon mas ku nos tin ku hasi tambe. Ah, mi ta tin un mas tambe, sí, un mas. Ku nos tin ku hasi orashon. No ta e guereronan so ta resa. Nos tur tin ku resa. Nos ta resando kaba pa e nòmbernan, no ta bèrdat? Kon ta ku e nòmber, e dies nòmbernan? Mi tin algun karchi pa esnan ku no tin ainda, pero si bo no tin karchi mes, skibié riba un karchi. Bo mester resa. Anto no resa pa un hende ku bo ta pensa, ai, esaki ta bin, e ta disidí. Pensa pa un hende ku bo ta bisa, e persona ki si, no, nos ta bisa, nos ta komo hende ta bisa, e ta hopi duru, e no lo no a be primu di mi ki si, no. Resa pa e, pone su nòmber ei. Si bo ke mir'é den Reino di Shelu, pone su nòmber i resa pa e persona ei, pasobra pa Señor no tin niun hende duru. Señor ta drenta tur kurason ku habri pa e drenta den nan por e hiba salbashon na nan. Tambe laga nos resa durante di e kampaña, na momentunan di disishon. Nos sa bon bon kon nos a pasa den dje. Mi ke un testimonio awenochi di un persona ku na momentu ku e mester a tuma desishon ku e kos e tabata ta hopi duru p'e. Kuantu lucha e ta tin? Tur ruman ku ta tin un lucha aki den nan, na momentu ku e mester a tuma desishon, ta p'esei nos ta pidi semper resa ora e pastor ta hasi yamada. Pasobra mesun fuerte ku e palabra ta sali, ku Dios ta manda e palabra pa Dios yama su yunan, e enemigu ta traha dòbel mas fuerte, pero Dios su palabra ta mas poderoso ku ta pone ku e persona ta bin aden. Tin un persona ku ke kompartí ku nos kon difísil tabata ta pa el a tuma su desishon? A Anthony Polones? Bo ke usa mic? Mi rumannan, tempu ku mi ta biniendo iglesia aki, iglesia adventista pa tuma desishon, mi desishon ora yamada mi ta lanta ku smak bini dilanti. Mi ta sinti ku mi mester lanta mi ta bini dilanti, pero bo tin un lucha. E kos straño ku a sosodé ta ora mi mester a boutisá. Mi mester a boutisá riba djasabra, tur kos a bai bisa sí tur kos, pero mi no a presentá. Mi a keda sin presentá. Dikon mi a keda sin presentá? Sierto temor a drenta mi mal atras. Pero e kos maravioso ta, e djamars ku mi a bai dòkter, e tempu ta tin dòkter Lunchman. Mi ta den ofisina di dòkter, Dios a manda dos adventista di iglesia. E den e dia ei. Brodo, unda bo a keda? Mi di ku nan, no, mi ta bin, mi ta bin. E siguiente boutismo bo boutisá. Ke men ora di boutismo semper tin un kos ta sosodé, pero bo tin ki determiná pa tuma e desishon bin aden. Amen, amen. Nos ta gradisí nos ruman Polonius pa esei. Pasobra nos niun no a pas'é fásil. Nos tur tabatin un lucha pa e entregá, pasobra e enemigu ta traha hopi duru pa bo no entregá. E no ke pèrdè bo, e ke hiba bo na pèrdishon meskos kuné. Un kos mas ku nos tin ku hasi tambe promé ku e kampaña i durante e kampaña ta yuna. Señor ta bisa, Solamente ku ayuno i orashon e demoño lo sali, ku nada otro e lo no sali. I otro siman djarason Nos lo bai presentá e programa kon nos lo bai yuna e siman promé ku e kampaña. Bon, nos lo bai presentá esei. Anto nos lo deseá pa tur hende partisipá. Bo ta partisipá na bo nivel ku bo por, pero ora e wòrdu presentá anto bo ta disidí kon bo ta bai partisipá. Pero nos mester mester yuna. Si bo disidí ku fecha awor bo ke kuminsá yuna na bo manera, bo por kuminsá hasiele tanten bo ta resa pa e nòmbernan. I si nos hasi tur e kosnan aki, Señor lo sali na nos vanguardia. Nos lo uni manera rumannan huntu i huntu nos lo lucha pasobra pronto Kristu ta bini. Hasi manera kos, esaki ta e último kampaña. Pasobra por ta, no ta e ta e último, e último a pasa kaba. Nos mes ta mira kon e tempu ta, kon tempu ta bai, ke men hasi manera ta kos ta e último kampaña, anto nos ta bai ku kurpa i spiritu pa e kampaña. Ta bon rumannan? Nos ta ban e? Amèn, den nòmber di Señor. Awor aki nos ta ban hasi orashon pa nos terminá, pa Dios yuda nos. Nos ta bai den nos gruponan bek. Nos ta ban hasi orashon pa Dios yuda kumpli ku tur e lokenan ku nos mes a bisa a bin dilanti, asina nos kampaña por ta eksitoso. Bon, laga nos ban rápidamente den e gruponan i lo mi terminá aki riba nan. Anto ora nos kaba di resa tambe keda pará den e kren, nos lo bole kanta Nos ta marcha. Awor aki mi ke pidi den kada grupo e persona ku tin kèps bistí p'e e hasi orashon. Un persona ta resa, e persona ku tin kèps bistí, ma ripará kaba den kada grupo tin un hende ku kèps bistí, e persona ku tin kèps bistí e ta hasi orashon. Bon? Bin pa kanta e kantika pa nos, Angela Ortega. Nos ta marcha, tanten ku nos ta kanta e kantika nos ta marcha. Nos tin yen mucha den iglesia awe. Tin mucha ku brio ku ke bin hasi orashon pa nos ser awe. Tin mucha ku brio ku ke bin hasi orashon pa nos ser awe. No tin niun? Nos ta yama un hoben anto. Mi ta yama mi yu muhé. Tin un yu muhé masha presioso mes. Ta yama Gilmeruska Prosper. Pa bin hasi orashon. Nos hobennan ta nos flornan di iglesia. Nos fuertenan di iglesia huntu ku nos grandinan. Ok, nos ta ban kanta nos kantika Mi ta marcha, mi ta bai serka mi Dios. Nos tur huntu? Mi ta marcha, marcha, mi ke bai serka mi Dios. Mi ta marcha, marcha. Mi ke bai serka mi Dios. Mi mira ma tende kon shelu ta. Mi ke bai serka mi Dios. Su kayanan di oro nan ta. Mi ke bai serka mi. Mi ta marcha, mi ta marcha, marcha. Mi ke bai serka mi Dios, mi ta marcha, marcha. Mi ke bai serka mi Dios. Nos mester konta otronan, mi ke bai serka mi Dios. Pa asina biba huntu ku Hesus. Mi ke bai serka mi, mi ta marcha, mi ta marcha, marcha. Mi ke bai serka mi Dios, mi ta marcha, marcha. Mi ke bai serka mi Dios. Nos tin un cumpleañero awe awe meimei di nos. Nos ke pa nos hermana Esther, esposa, bin dilanti ku su tres tesoronan. Pa nos kanta Happy Birthday p'e i djilga bo ta resa p'e tambe den bo orashon, bo. Pa Dios bendishon'é, dun'é forsa pa e sigui kuida pa su ñetanan ku Dios a bendishon'é kuné. P'e keda mesun yòn ke ta asina aki. kantando. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Lang ze leven. Lang ze leven. Lang ze leven. Lang ze leven met de gloria. In de gloria. In de gloria. Zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang. Ja, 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 ja. Zij leven lang. Nos Tata ku ta na shelu, Señor Dios, bo nomber sea santifiká awor i pa semper. Tata, nos kier a gradisí bo, Señor, pa e anochi aki di orashon ku nos por tabatin na iglesia. Tata Santu, awor aki miéntras ku nos ta bai, Señor, sigui ta ku nos, Señor, sigui yuda nos, Señor, pa nos por sigui hasi orashon pa e kampaña ku ta bini, pa e bishitanan, pa e pastor, Señor, i tambe pa nos mes. Tata Santu, laga ku e kampaña aki por ta di gran bendishon pa nos kada un, pero no pa nos so, Pero p'e bishitanan tambe, Señor, ku nos ta bai invitá pa bini akinana pa skucha di Bo Palabra. Tata Santu, laga ku e por ta di éksito tambe p'e iglesia aki, i, Señor, permití ku nos por ta rumannan, Señor, uní ku otro, rumannan alegre, rumannan ku kariño, Señor, pa na momento ku e bishita yega akinana e por sinti su mes na kas. Tata Santu, sigui ta ku nos, bendishoná hermana Esther grandemente, Señor, sigui. Cuida p'e, Señor, sigui bendicion'é, sigui proveé p'e, sigui cuida p'e, Señor, mientras cu e ta sigui cana den bo caminda y cumpli hopi añanan mas hunto cu nos. Danki, Señor, pa scucha nos oracion. Nos ta pidi tur esakinan y gradici, no paso nos ta digno, Señor, pero hunto cu pordon di nos picanan, den e dushi nomber di Cristo Jesus. Amen.